Jangan lupa tonton channel Sekitar Ramdhani. Salam gaspol. Selamat datang di Benang Kelambu. Akhirnya kita sudah nyampe di wisata Benang Kelambu, guys.
Yang tadinya kita mereview video di salah satu air terjun juga, yaitu Benang Setokel. Dan sekarang, lokasi yang sekarang ini kita berada di Wisata Benang Kelambu. Ya guys, bagaimana keseruan kita? Tetap stay di channel saya, tonton terus videonya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel saya Daramdani. Salam satu hafal, gaspol!
jangan lupa like, share, comment, and subscribe channel Sekitar dari Salam Gaspol guys.